Karbipi angbong pen kechengsi District Commissioner mate DC keman pulote Sangpi Nirola Phangchopi henlo. Bangso alamthe ke phurkimo along dopo. Karbi so-arlo atum ta paphi phelo aphrang dambomlo lapen Karbi a-ok avi pen keplangvek neta inut Karbi pu kachipu atum anke anuttin abangphutin ta aning arongpro asonsi theklong. Lasonsi Inglongpho Karbi Lo Charli Asong along klembarim do-an chelangpet pen Jakhong niphai 26 arni DC asai hem along humri damsi Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi aphan karchodam. Tangte Nirola Phangchopi komatlo? Karbi akhei aphan lapu-an nongme kevan abang, lata Karbipi angbong pen kechengsi District Commissioner keman abangpi komatlo pu charju meme. Sangpi Nirola Phangchopi ke Chokihola Nilip ahavar Rihajan Bura Phangcho arong mekar karlitang Horen Phangcho pen Kajol Terangpi atum asopilo, alangli haladaksi pirthe hachelo. Alangli bihek penta lo kecharli aning repik. HSLC ke Government Girls High School pensi chepa-unlo. HS lapen BA abangke Patgai Nagaland College pensi chepa-unlo. Lasonsi MA abangke Shillong University along pensi chepa-un pamelo. Kecharli tangdet aphi 1995 mate 1995 aningkan ACS officer chemansi Karbi Anglong Autonomous Council along secretary arpu klembom ahutsi non District Commissioner nangmanthulo. Pinpur me Sangpi Nirola Phangchopi ta ahut isi ke Inglongpho Karbi Lo Charli Asong along inut asongjapilo. Alangli ke non Karbi Anglong MP kikhibom Amarsing Tisso ahem arsorlo. Bangso aphuthak alangliphan ning karong ning kangsam pen ajok KSA klembarim do-an chelangpet pen karcho ajaimek dengponlo pusi KSA keklembarim songja atum lamthe chepaklangpon. Dolo, athe 1959 Karbi Student Association kesengpon ahut Pratap Chandra Tokbi lapen asong sa Gandhiram Timung. Alanglitum keseng ahut a-symbol abangke Inglongpho lapen Morning Star. Lasi nelitum halaso ahut sitame halabangso a-symbol pensi klembom pusi nelitum ke ahokpet a-KSA a-role alongsi dolo pusi nelitum ningje samlo lapen motto sitame khei ingthurlonang pu peprek prepin pen kevang thorha kecheng 1959 aningkan pen kecheng pen kevang a-role alongsi alangli ta nelitum nangdodunlo pen nelitum klemrappetlo. Inglongpho. News report, Karbi Anglong Live.